Wow, puji Tuhan, hari ini, pagi ini, yang ditunggu-tunggu akhirnya datang juga. Oh, lihat nih. Kira-kira apa yang di dalam ya? Yuk kita buka bareng-bareng nih. Akhirnya datang juga nih. Gimana nih? Dadah. Infinite Heart, I'm coming. Masih segel. Segelnya dulu. Terima kasih Tuhan. Terus kita lihat nih bawaannya apa aja. Nah ini nih. Oke, wah ada bonusnya, casingnya, dudul, gambar-gambarnya dudul, menarik juga nih, lucu sekali. Wow, keren. Dudul, berangkat cas, headphone. Terima kasih. Yeay.